MP kilik katebok her ajok prekjam rat chari asong atum pen Karbi Anglong ahavar non alom ason ason kali kalang alamthe kacharbok thap thekpon longlo. Lasonsi lakha throksi Kopili MAC constituency Congress Committee akongchunbang lapen West Karbi Anglong District Congress Committee pachethang chunbang Sotro Teron lapen Sanjay Pandey atum pherangke amei padopon. Bangso ahut BJP rat chari asong atum pen keklem kedam kechokche aphuthak lamthe chepaklangpon. Kedamtang Kaliabor along APCC amephu Bhupen Bora aphan BJP atoi ani atum areng ahu kepaso aphuthak pherangke athengno pinrempon. शुद्ध होनी चाहिए, मर्यादापूर्ण होनी चाहिए। पहले अगर कूटनीतिज्ञ और राजनीति की व्याख्या कोई किया तो श्री कृष्ण भगवान महाभारत में किए थे, और उन्होंने कहा था कि जो धर्म के साथ लड़ता है वो आज नहीं तो कल जीतता है और जीतेगा ही। हमारे अध्यक्ष के ऊपर हमला इस लोकतंत्र के ऊपर हमला है, और हम कांग्रेसी किसी भी कीमत पर इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं करेंगे। Anchot kalisi Kaliabor along Rahul Gandhi kejapon Bharat Jodo Nyay Yatra kedambom ahut police lapen district administration atum kekhamkhedun ke chokche puta ningjeponthu. Pini atumi sitame nelitum aphan la Bharat Jodo Nyay Yatra along kedam ahut BJP mate la non state a government atum la Rahul Gandhi aphan nangkekhangdun mate nelitum aphan nangkekhangdun labang ke ogonotantrik lo lapen ke undemocracy lo, lake chokche lo, lapen dak India a constitution masi democratic, secularism lapen ke socialism. Lapen jat adhormo, jat adhorom lapen ke kedo kedam pusitame damlong dolong. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.